Le merveilleux paysage. La grotte de la déesse était sur le penchant d'une colline. De là, on découvrait la mer, quelquefois claire et unie comme une glace, quelquefois mollement irritée contre les rochers, où elle se brisait en gémissant et en élevant ses vagues comme des montagnes. Les divers canaux qui formaient les îles semblaient se jouer dans la campagne. Les uns roulaient leurs eaux claires avec rapidité, d'autres, par de longs détours, revenaient sur leurs pas, comme pour remonter vers leur source, et semblaient ne pouvoir quitter ces bords enchantés. On apercevait de loin des collines et des montagnes qui se perdaient dans les nues. Les montagnes voisines étaient couvertes de pampres verts qui pendaient en feston. Le raisin, plus éclatant que la pourpre, ne pouvait se cacher sous les feuilles, et la vigne était accablée sous son fruit. Le figuier, l'olivier, le grenadier et tous les autres arbres couvraient la campagne et faisaient un grand jardin. Le merveilleux paysage. La grotte de la déesse était sur le penchant d'une colline. Point. Le merveilleux paysage. La grotte de la déesse était sur le penchant d'une colline. Point. De là, on découvrait la mer, virgule, quelquefois claire et unie comme une glace, virgule, quelquefois mollement irritée contre les rochers, virgule, où elle se brisait en gémissant, virgule, et en élevant ses vagues comme des montagnes. Point. De là, on découvrait la mer, virgule, quelquefois claire et unie comme une glace, virgule, quelquefois mollement irritée contre les rochers, virgule, où elle se brisait en gémissant, virgule, et en élevant ses vagues comme des montagnes. Point. Les divers canaux qui formaient les îles semblaient se jouer dans la campagne. Deux points. Les uns roulaient leurs eaux claires avec rapidité, point virgule. Les divers canaux qui formaient les îles semblaient se jouer dans la campagne. Deux points. Les uns roulaient leurs eaux claires avec rapidité, point virgule. D'autres, virgule, par de longs détours, virgule, revenaient sur leurs pas, virgule, comme pour remonter vers leur source, virgule, et semblaient ne pouvoir quitter ces bords enchantés.
D'autres, virgule, par de longs détours, virgule, revenaient sur leurs pas, virgule, comme pour remonter vers leur source, virgule, et semblaient ne pouvoir quitter ces bords enchantés. Point. On apercevait de loin des collines et des montagnes qui se perdaient dans les nues. Point. On apercevait de loin des collines et des montagnes qui se perdaient dans les nues. Point. Les montagnes voisines étaient couvertes de pampres verts, virgule, qui pendaient en feston, deux points. Les montagnes voisines étaient couvertes de pampres verts, virgule, qui pendaient en feston, deux points. Le raisin, virgule, plus éclatant que la pourpre, virgule, ne pouvait se cacher sous les feuilles, virgule, et la vigne était accablée sous son fruit. Point. Le raisin, virgule, plus éclatant que la pourpre, virgule, ne pouvait se cacher sous les feuilles, virgule, et la vigne était accablée sous son fruit. Point. Le figuier, virgule, l'olivier, virgule, le grenadier et tous les autres arbres couvraient la campagne et faisaient un grand jardin. Point final. Le figuier, virgule, l'olivier, virgule, le grenadier et tous les autres arbres couvraient la campagne et faisaient un grand jardin. Point final. Le merveilleux paysage. La grotte de la déesse était sur le penchant d'une colline. De là, on découvrait la mer, quelquefois claire et unie comme une glace, quelquefois mollement irritée contre les rochers, où elle se brisait en gémissant et en élevant ses vagues comme des montagnes. Les divers canaux qui formaient les îles semblaient se jouer dans la campagne. Les uns roulaient leurs eaux claires avec rapidité, d'autres, par de longs détours, revenaient sur leurs pas, comme pour remonter vers leur source, et semblaient ne pouvoir quitter ces bords enchantés. On apercevait de loin des collines et des montagnes qui se perdaient dans les nues.
Les montagnes voisines étaient couvertes de pampres verts qui pendaient en festons. Le raisin, plus éclatant que la pourpre, ne pouvait se cacher sous les feuilles, et la vigne était accablée sous son fruit. Le figuier, l'olivier, le grenadier et tous les autres arbres couvraient la campagne et faisaient un grand jardin. Le merveilleux paysage. La grotte de la déesse était sur le penchant d'une colline. De là, on découvrait la mer, quelquefois claire et unie comme une glace, quelquefois mollement irritée contre les rochers, où elle se brisait en gémissant et en élevant ses vagues comme des montagnes. Les divers canaux qui formaient les îles semblaient se jouer dans la campagne. Les uns roulaient leurs eaux claires avec rapidité, d'autres, par de longs détours, revenaient sur leurs pas, comme pour remonter vers leur source, et semblaient ne pouvoir quitter ces bords enchantés. On apercevait de loin des collines et des montagnes qui se perdaient dans les nues. Les montagnes voisines étaient couvertes de pampres verts qui pendaient en festons. Le raisin, plus éclatant que la pourpre, ne pouvait se cacher sous les feuilles, et la vigne était accablée sous son fruit. Le figuier, l'olivier, le grenadier et tous les autres arbres couvraient la campagne et faisaient un grand jardin.